Wel, dyma ni gyda Ann Bowen Morgan a Rhys Beb Jones, cynghorydd ward Llanbed a hefyd Mair Tre Llanbed. Seithfed Parêd eleni, siwt oedd y digwyddiad eleni? Wel, gaethon ni ddiwrnod ardderchog ar y cyfan. Wrth gwrs, o dan yr amgylchiadau, mae yna gwmwl dros Llanbed oherwydd beth sydd wedi digwydd y ddoe. A da ni yn cydymdeimlo gyda'r teulu yn fawr. Ond ath pethau'n arbennig o dda o ran y parêd. Benderfynon ni gario ymlaen a gaethon ni ddathliad arbennig o dda. Llawer wedi dod i ymuno efo ni. Gret, a y parêd yn hysbysebu pwysigrwydd Cymreicdod a faint mor gryf yw Cymreicdod yn ardal Llanbed. Felly, beth yw pwysigrwydd Cymreicdod i ardal Llanbed, Rhys? Wel, mae'n bwysig ofnadwy mewn rhan o'n hunaniaeth ni, mewn rhan o'n cenedligrwydd ni, ac wrth gwrs mae'n diwylliant ni yn iaith yn rhan bwysig o hynny. Ddiweddar, fel Cyngor Dde, da ni wedi gwneud arolwg o busnesau dre i weld be di maint nifer y siaradwyr Cymraeg o fewn y busnesau, a da ni wedi cael yn rhyfeddu, gwaith wedi cael ei wneud drwy Is-Bwyllgor Iaith Cymraeg y Cyngor Dre, ac da ni wedi cael yn rhyfeddu yn cael anogi at lefel y Cymreicdod. Ond mae hwn fel heddiw, y dathliad dydd Gwyl Ddewi a'r dathliadau heddiw, wrth gwrs yn ffordd o just tynnu sylw a codi'r ymwybyddiaeth ymhellach. A mae'n bwysig hefyd, dim just bod o'n dangos ni fel Cymru Cymraeg, ond hefyd y dysgwyr a hefyd y rei sy'n symud i mewn i'r ardal a sydd yn meddwl, reit, mae yna fwy nag un diwylliant yn perthyn y le dwi wedi symud i fyw. Ac yn sicr mae diwrnod fel heddiw yn rhoi y cyfle iddyn nhw cael eu trochi yn y wlad newydd yma, a'r ardal newydd a'r Cymreictod maen nhw wedi dod yn rhan ohoni. Gret, diolch yn fawr i chi'ch dau. Felly, blwyddyn nesaf amdani? Gobeithio. Bendant, yr wythfed Parêd. Ie.